Gubernur adalah kepanjangan tangan presiden. Sedangkan DPR adalah penyelenggara di dalam sistem legislatif. Tugaih jih lhèe boh. Ha? Budgeting, monitoring, dan legislatif. Tetapi watèe trok bak budgeting gabu ai karena meuteumé péng. Bahai budget, peukara péng. Peukara undang-undang na ijak tan, na ijak pih na hana. Teutap ibayeue. Di samping gaji pokok karena 75 juta sapo nyoe DPR RI. Galom péng nyoe péng jih dum sigoe treun u daerah nyan 450 juta lam sithon. Nyang galom staf ahli jih 11 droe. Sidroe-droe staf ahli 12 juta gaji. Sidroe DPR RI, ateueh nan sistem Indonesia, staf khusus jih 11 droe. 11 kali 12 juta. Keu ngeri kan? Man kali keudroe anggota DPR RI Indonesia seluruh jih 751 droe. Pokok jih apa habéh péng keu awaknyan, galom gubernur, galom pokok jih le-le ngon rot nyoe keunan nyoe nah. Maka lôn khém watèe pih peugöt awaknyoe. Nyang galom ibloe moto mewah, galom nyoe, galom jih, SPG, pokok jih ipeuhabéh péng keu, maka jih uroe nyoe Indonesia nyan secara nasional nyan ijajah lé pemerintah keudroe rakyat Indonesia. Itu watèe ka teudong utang ipeuék pajak. Pokok jih ujong-ujong jih lagèe jén ék u langèt nah, nyang ibateueng keu awaknyan, nyang yum, nyang dong bak-bak yum, nyang gilho rakyat. Rakyat nyang gilho saja. Maka lôn kira, sigohlom keupunahan moral, mentalitas akhlakul karimah bansa Aceh, maka ureueng Aceh uroe nyoe harus cerdas secara geukalon. Peue teuma untông rugoe jih seulama 80 thon Indonesia di Aceh. Maka geutanyoe tabuka hati, nyoe kon tapeugah aib gob, tapi fakta data nyang tapeugah. Tanyoe hana tapeugah aib. Aib nyan dilakukan ketika jih hana sadar, tetapi meunyoe peukheun kehidupan, dinamika kehidupan dilakukan dengan sadar dan disengaja, nyan kon aib geukheun. Nyan geukheun penindasan. Nyan salah bahasa kan? Ini kan dah meurunoe bahasa kan? Dan peumana penindasan, peumana kezaliman, dan kiban nyan geukheun aib. Nyoe kon aib, maka bèk digunakan lé pihak nyang hana seunang dengan perjuangan di Aceh. Ipeugah keunoe ka tabuka aib gob, takheun-kheun keu gob, takheun keu teungku. Nyan hana teupeue-teupeue kan. Ka, kembali meunoe. Mulai gubernur sampai keu chik nyan struktural. Mulai DPR RI sampai DPRK nyan struktural penyelenggara negara. Oke. Sedangkan stakeholder, pemangku kekuasaan di Aceh na 22 boh komponen elemen bansa Aceh. Di dalam nyan na komponen fisabilillah, pejuang. Tetapi hana itamong dalam konteks sistem Indonesia. Jadi, dia nyang tahadapi lé geutanyoe, le that komponen nyang uroe nyoe terhipnotis, terpropaganda, terkontaminasi, menjadi semacam khayalan udép bansa Aceh di bawah sistem Indonesia di Aceh. Sehingga peue nyang terjadi uroe nyoe, meunyoe Ayah Hasyim nyan neutanyong, awaknyan hana jeuet meulawan. Karena awaknyan ka itamong dalam sistem dan tunduk dan patuh di bawah sistem nyan keudroe. Sedangkan hierarki kekuasaan tertinggi na di Jakarta. Selagi pun, kalau, walaupun jih gubernur hana jeuet lawan presiden. Karena dianggap nyan raja jih, pemimpin jih. Walaupun di pihak cara kalon perjuangan, dari perspektif perjuangan, awaknyan penguasa, penguasa yang bertangan besi yang cukup kejam. Meunyoe kalimat penjajah wajar takheun, karena awaknyan bansa blah di laôt, pendatang haram dan dia reupah nanggroe geutanyoe. Nyoe direupah tangieng takheun pencuri kan? Nyoe reupah nanggroe kheun penjajah. Sabab nyoe jelas. Jadi ketika neutanyong meunoe pakon hana timoh perlawanan, sehingga digiring supaya ureueng Aceh dibeudôh mandum lé awaknyan. Nyang geukheun awaknyan dipajoh gaji buta. Dan awaknyan sidroe lamiet nyang hana punya kekuasaan dan hana punya marwah. Karena awaknyan adalah pekerja, ikheun employee bahasa Inggris. Ambtenaar bahasa Belanda. ASN geukheun bahasa sipa-i. Aparatur sipil negara, pegawai negeri lah meunyoe laén. Hana mungkin keuchik, pegawai camat, pegawai bupati, pegawai provinsi, ijak teunak camat, ijak teunak bupati, ijak teunak gubernur, dan hana mungkin seluruh ureueng pegawai nyan ijak teunak presiden Indonesia. Hana mungkin, impossible. Jadi hana peue teuharap bak awaknyan, meudroe nyang ipeutupat awaknyan. Teungoh ipeutupat awaknyan, watèe diceumeucue pat dithom dan bubèk iteumé. Nyang keu nyan tiep uroe. Man malam yoi saja, nyoe uroe hana yoi. Sabab uroe rabuk ngon keugiatan nyoe. Pat leubeueng minyak peubloe. Dari hotel ke hotel meunyoe Jakarta nyan. Dari moto mewah ke moto mewah. Nyan teuh tuka HP ngon inong lagak walaupun inong gob. Meunyoe jih irak-irak nyan lé that. Jadi kezaliman nyan. Di Jakarta nyan ka pusat kezaliman. Ka lagée di Bangkok deh, ka lagée di Bali. Maka pakon bulek-bulek galak jak Bali? Pakon hana galak jak Aceh? Karena di Aceh le that larangan dan aturan nyang hanjeuet dipeujeuet-peujeuet. Meunyoe di Bali, barangkapeue jeuet, nyang penting péng. Ateueh-ateueh mai pih jeuet peubloe hak aju. Empat. Jadi, Ayah Hasyim nyang mulia, meunyoe teuharab bak ureuëng nyang ka tunduk dan patuh di bawah sistem Indonesia, nyan impossible dalam bahasa Inggris. Hana mungkin. Tetapi hana kalimat hana mungkin di donya nyoe. Ha? Kecuali kutukan Allah. Everything is possible in the world, kecuali kutukan Allah. Mandum memungkinkan. Ketika manusia nyan berikhtiar, ha? Berusaha. Maka rumus dalam udeb geutanyoe dalam perjuangan pih lhée boh rumus jih. Peue? Ikhtiar wajibun, berusaha nyan dalam arti berusaha nyan bekerja, berjuang. Nyan usaha geutanyoe. Kedua, usaha nyan tapeujok bak Allah, geukheun tawakal. Tawakal nyan mandum ka lheueh na usaha dan tawakal, tasaba watée trok masa jih, momentum jih pajan. Persis lagée ureuëng jak u blang. Lheueh geupuleue, geumeu, geutabu bijéh, lheueh geuseumula, geupreh, geulawat, geupeujok bak Allah. Geupreh 110 uroe, baru geupanen. Nyan kode, peukheun rumus di dalam geutanyoe berjuang dan di dalam geutanyoe udeb. Karena di Aceh nyan pandangan dan udeb geutanyoe, meuneumat geutanyoe Quran, geutanyoe hanjeuet tanafikan Quran nyan. Tetapi uroe nyoe, Quran nyan na sebahagian ureuëng dipeubloe demi kepentingan kelompok dan golongan jih, peulom dipeugét partai ateueh nan partai ulama. Nyoe cukup bahaya. Man saboh donya lôn ka lheueh lôn jak gohlom na partai teungku dan partai ulama. Di Aceh ka na. Tujoh keuturonan Malée. Masa dipeubloe nan teungku, tapi teungku nan ulama nyan dilakukan peukheun politik praktis. Politik praktis makna jih menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kepentingan, kepentingan ekonomi, kepentingan kekuasaan, dan kepentingan penindasan. Nyoe hana soe plôh tanyoe. Karena ureuëng mandum ka apatis sikheun di Aceh nyan. Hah? Di tideh tunyok keunoe, tunyok keudeh, ni kalian. Nyan meuteuntra Indonesia tamong peuet batalion u Aceh, awaknyan yoi keu lé deungon Aceh. Tapi karena tugaih jak, bak trok u Aceh di grup-grup. Seunang, ideungoe saja, yoi. Tapi trok u Aceh pakon seunang, memang hana nyang laén ata ideungoe nyan. Sabab ureuëng Aceh hana lé boh kreh. Hana lé ureuëng Aceh nyan, ureuëng agam lé Aceh nyan mandum ka jeuet keu kadare nyan. Agam keu inong bikot. Hana lé berjiwa. Kalau apa semangat ureuëng droe para pejuang, hana. It's nothing. Nyoe kheun bahasa meunoe Ayah Hasyim, nyan nyang droeneuh peugah pakon nyoe pakon jih, hana awaknyan. Lauta, uroe pat lham malam pat lima. Nyang penting, kaneut beu-ék ateueh teungku nyan, beumazhab. Hana jak pike jih peue marwah, peue keumeurdekaan, peue bitan. Jadi, peue teuma solusi nyang terbaik uroe nyoe? Pejuang di Aceh nyan, ureuëng nyang beutôi-beutôi ikhlas, nyang beutôi-beutôi bunoe, lhée boh rumus bunoe, berusaha, berikhtiar, berikhtiar, ha, untuk talakukan sesuatu ateueh nan perintah Allah, bék ateueh nan perintah manusia. Karena geutanyoe ka tamakzun dengan Islam. Jadi, peue nyang tapeubuet nyan beuna rumus. Peue rumus jih? Fisabilillah, jihad dan syahid. Watée tapeujak fisabilillah, karena fisabilillah nyang perintah Allah, watée tapeujak keu jihad. Watée abéh umu teuh syahid. Dan geuyue lé Allah. Karena nanggroe teuh ka dirupah. Ha? Rumoh teuh ka dirupah. Ureuëng geutanyoe lam rumoh dipeuteubiet u luwa. Dikoh boh-boh sa'ala bah. Dipeukab ngon asée. Pakon ureuëng laén hana jiteupeue peugah nyoe? Karena memang jih, I don't care about that, I don't care. Hana jiteupeue sapeue jih nyan. Hah? Ka lagée siteungoh, kana geukheun lé wali batik bajée nyan. Keu that jai ureuëng pungo Aceh na kalon. Ureuëng pungo nyan, ha? Péng nangkeh hana jiteupeue jih ureuëng pungo. Pakon jak ureuëng ngon tapak ureuëng pungo nyan, pakon jok moto keu gob, pakon jih ka jak ngon tapak. Karena hana jiteupeue. Ka gabai kheun wali. Nyan keuh bahasa wali lôn peugah meunoe. Hah? Jadi, poin jih Teungku Hasyim, geutanyoe lam rumoh geutanyoe hanjeuet taharab. bak lamiet nyan beugleh rumoh mamandum, nyang tugaih jih cuma WC ngon dapu, magun ngon rhah bajée. Peue beda teuma gubunur ngon keuchik di Aceh nyan? Peue tugaih awaknyan? Pajoh gaji, peuteupat surat, peuteupat KTP, meunyoe na meurusan ureuëng Aceh, meunyoe na ureuëng maté, ya mé ureuëng maté saja, ya tanom. Ha? Pat na peureudée bak ui, disubé ju inan. Ha? Di nanggroe kafé di Eropa tu nyan, teumpat tanom ureuëng nyan pih indah that. Sigohlom tanom ureuëng chik lôn meuninggai di Norway kan. Ha? Mamandum bansa dan kon ureuëng Islam ijak, jak peumulia karena ka keuhilangan sidroe manusia. Dan pemerintah jijok péng-péng lom. Di geutanyoe payah tamutang yah teumaté. Ban jeuet tamé ambulan ka 700 ribée. Ureuëng teumanoe, mamandum payah bayeue. Trok bak doa payah tabayeue. Trok bak mé lam uruek tanom payah bayeue. Nyang trok jak jaga kubu lom. Ha, untuk beuet sinan lom payah tabayeue. Pokok jih lheueh meuninggai ureuëng di Aceh nyan. Peu kheueh di Indonesia, teudong utang di Arif Family. Amleh jih bayeue keu aneuk yatim nyang tinggai nyang maté yah. Nyan hana jak bayeue utang lé. Meudoa malam phon. Geupajoh eumpeuen inan ngon musalop. Ureuëng nyang po rumoh hana geuteupeue nyang mutang. Peuhi lé. Seudangkan nanggroe kafé nyang kon Islam, ipeumulia ureuëng meuninggai, ipeumulia ureuëng udeb. Dihargai ureuëng nyang meujak-meujak. Tapi di Aceh jipoh. Maka lôn tanyong peue agama ipakée awaknyan. Dan di kiai-kiai dari Jawa didukung lom. Algojo TNI nyang poh ureuëng Aceh. Dibeudah apa-apa Aceh nyang meunan teungku didukung lé iuem lom. Nyang koh takue ureuëng Aceh, nyang jieb darah ureuëng Aceh, nyang rumpah tanoh Aceh, nyoe uroe nyoe ka deuh peuet-peuet pulo. Nyan meunyoe meunurot lôn nyan. Nyan filem awai puta saja. Karena di Jakarta dihadapi berbagai gejolak, krisis inflasi, tentang global, tentang Pertamina dikorupsi, macam tu kejadian. Ya peue gabuek iho Raja Ampat ipa ka dikrok diperancu keindahan alam dunia lagée syurga ipa di Papua. Diperancu di Aceh, peulom nyang di Kalimantan, hana soe peugah uroe nyoe Kalimantan ka habéh jeuet keu abeuk dum, ka jeuet keu laôt lom darat nyan. Icok di kueh batu bara, hana soe peduli. Maka tugaih bansa Aceh menyelamatkan Aceh. Mulai dari bumoe, lat batat kayée batée harôh tapeuseulamat. Habéh taharap bak lamiet nyan jih ka jak peuseulamat rumoh geutanyoe, peuseulamat WC jih, ka tugaih WC dari pajoh gaji. Empat. Jadi meunyoe penjajah, barangkapeue penjajah jih, pendatang haram, hana urusan jak peuseulamat nanggroe geutanyoe, jak mita péng keunan. Lagée ureuëng Aceh jak u Malaya, na jak peuseulamat Malaya ureuëng Aceh? Hana teungku, paléng sidroe-droe kan. Tapi geujak krok keudeh, nyoe kheun bahasa geutanyoe jak meurantau jak klok. Jak klok. Ampôi klok. Peue beda teuma Jawa jak Aceh keu jak klok jih? Phom teumé tanoh pre, rumoh pre, lagée transmigrasi, listrik pre, éh pre, di maneuk pre. 2 thon ditanggong. Beudôh teuh Teungku Aceh. Hah? Hai lôn hana tanoh ku, meunyoe ka bi rumoh pat kupeudong. Di Jawa hana, 2 hektar iteumé langsong. Nyan na nyang tanyong lom, pat bukti tanyoe ijajah. Nyan iteubiet lam babah bijéh Aceh. Khuap ka peuduek bak muka. Ka jak lé bak kecamatan nyan bendera ureuëng Aceh. Peue teuntra Aceh nyan. Mata hana ka deupeue KTP nyoe peue. Nyan ikheun lé si Boy Haki. Kayak teuma kleueng tinggai ulée. Kan cukup lucu, kan lucu ya Aceh. Nyang jak beuet ka habéh kitab jak beuet, meuthon-thon maté di nan di dayah, hana iteupeue sapeue peue keujadian. Seakan-akan nyang dianggap nyan ék manok, rhot ateueh ulée, hana iteupeue bom jih. Iteupeue sagai sampai rumoh ka jeuet keu laôt. Nyan tapreh-preh ureuëng Aceh nyan jeuet keu laôt nyan mandum. Lé kiban geubi bala lé Allah geubi tsunami. Meunyoe model ureuëng Aceh lawét nyoe nyang hana ipeduli lé teuntang kerusakan alam, erosi, populasi, polusi, macam-macam kejadian. Ha, ikoh kayée hana soe peduli, dicok meuh, dikueh inoe, ikueh ideh. Habéh jeuet keu kumpung tikoh dum rata gunong di Aceh nyan. Tikoh dua boh katéh manoe nyang meujak-meujak idukung lé Fir'aun-Fir'aun blah di laôt. Habéh, itu nyang cukup sedih di ketika singoh. Habéh umu geutanyoe, aneuk geutanyoe hana jiduek lé Aceh. Ha? Peulom iduek teumawé nyan. Lôn ka lôn peugah padum-padum uroe, padum treb. Limbah nyang ithom lé Exxon Mobil trok uroe nyoe hana ipeuteupat. Nyan jeuet bak tamé bak mahkamah internasional Amerika ngon sipa-i. Pak ho ka thom limbah nyang kacok 47 thon kacok minyeuk di Aceh. Kondensat jih ho kamé. Limbah daripada pabrik-pabrik minyeuk kami tu. Nyan na geuteupeue. Jadi, Ayah Hasyim nyang mulia, lôn peujeulaih nyoe hanya sebatas ringkas, tapi nyoe lôn peujeulaih seudetail jih. Jadi, struktural kekuasaan, mulai gubernur sampai keuchik, mulai DPR RI sampai DPRK di Aceh maupun di Aceh, nyan hanya sebatas lamiet pajoh gaji bak gob. Ijih han jeuet peutupat provinsi nyan. Sabab meunyoe dikarat that, peue ikheun? Hai, kah pajoh gaji bak lôn, eh? Persis lagèe Ayah Hasyim geukeureuja bak saboh warong. Ikheun lé toke, hai, le that kapeugah haba, keu kapajoh bu leubeh kon aju. Hai kapajoh, tiek keuluwa ni, peucat kantor laén, diek. Ujong-ujong jih, kekuasaan tirani, kekuasaan bertangan besi, kekuasaan algojo akan berbicara di Aceh nyan. Teungoh watèe dipeugah haba ateueh nyan, ka keu lé ureueng peugah haba. Ka basok, ka beukheun, ka beusoe batuk peugah haba. Nyan barô takalon. Ilôn lôn harab bèk lé beureutoh beusoe batuk nyan di Aceh. Beusadar Prabowo, talakèe doa ngon uroe malam, beusadar teungku-teungku di Aceh, geujak jak peugah, "Hai Prabowo, ka teubiet keudéh di Aceh." Nyan pih ka tawakah, bèk ka karat haba Soekarno, Soekarno lheueh peugah ka lheueh jih pih ka maté. Dan seulama 80 thon di awak kamoe nyoe cukup menderita. Hana meuteumé jak u blang, ka peugöt nyoe, ka peugöt jih. Persis lagèe geutanyoe duek lam rumoh tikôh. Peuhi ka lom. Lôn kira ka cukup jelas keusadaran saboh bansa, keusadaran saboh neugara teucipta nyan karena ureueng-ureueng nyang berhati nurani. Ketika manusia nyang hana lé berhati nurani, terjadilah penindasan, kekejaman, pembunuhan, dan perampokan dan penjarahan. Nyoe nyang terjadi di Aceh nyan na kheueh akumulasi dari akibat manusia serakah nyang trok u Aceh nyan dan dibantu lé bijéh-bijéh Aceh nyang serakah nyan. Ya Allah, ya Tuhanku, doa lôn neupeutrok. Doa bansa Aceh beuneudeungoe, ya Allah. Ureueng Aceh nyan cukup terianiaya uroe nyoe. Beuneudeungoe, ya Allah. Beubagaih musnah keu bansa murka nyang cukup serakah nyan di Aceh. Hana yum darah dan nyawöng bansa Aceh uroe nyoe. Dimeudoda ateueh darah dan nyawöng bansa Aceh, ya Allah. Neupeujiôh keu bala bagi bansa Aceh, ya Allah. Meunan dilèe Teungku Ayah Hasyim nyang ulôn peumulia dan rakan-rakan laén nyang deungoe haba lôn. Semoga Allah akan geudeungoe penderitaan dan penghinaan dan kekejaman manusia di Aceh nyan. Insya Allah. Meunan dilèe, jeuet tadiskusi. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman. Kiban, Yang Mulia Teungku Hasyim, ka marah? Jeulaih, jeulaih that ka. Ka jeulaih. Ya. Jeulaih, jeulaih that ka. Ka jeulaih. Ya. Lanjut. Jeulaih, jeulaih that ka. Ka jeulaih. Gèt, terima kasih Yang Mulia Teungku Agam Ataullah, luar biasa. Lakèe meu'ah lôn lam keugiatan bacut. Guci Mawa, silakan. Nyoe ka na poin nyoe. Silakan Guci Mawa. Lanjut jih lé siat, bah lôn simak lé siat beuh. Ya, Teungku Erdian, silakan Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe syukur keu Po teu Allah Rabbul Alamin. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada dan sahabat, dan kepada para ulama. Nyang lôn tuan hormati gurèe-gurèe lôn banmandum nyang na dalam room nyoe. Seumoga geutanyoe beugeubri seuhat uleh Po teu Allah. Amin. Nyang lôn ingin tanggapi bacut dan tabi thèe keupada bansa lôn nyang mulia, bansa Aceh banmandum, geutanyoe bèk teujeubak deungon framing-framing nyang dilakukan oleh antek-antek Indonesia nyang na di Aceh ataupun di pusat. Karena awai pernah beredar isu nyang bahwa sarong jaroe Indonesia, bahkan lôn deungoe ngon keutupông lôn sendiri dimè isu nyang bahwa jipeubrok wali almarhum Hasan Tiro watèe nyan. Pakon wali geujak lakèe merdeka bak kaphé keudeh? Ban keupeue ka lakèe merdeka bak kaphé? Berarti framing supaya geutanyoe nak tabenci keu gobnyan. Kemudian jinoe ka timbul isu nyang bahwa untuk dipeudong saboh organisasi teroris di Aceh. Nyan tujuan mandum untuk dipeugagal tujuan bansa Aceh bèk meurumpok sokongan politik dari dunia internasional. Kemudian singoh, persis yang terjadi kepada Abu Sayyaf singoh, yang terjadi kepada Khadafi Jalani. Tentara asing singoh akan dihôi lé Indonesia, singoh akan dikeupông geutanyoe Aceh, singoh akan dipoh teungoh gleh singoh. Indonesia poh geutanyoe, tentara asing singoh dijak poh geutanyoe cit. Nyan ban nyang mulia mandum. Maka jih geutanyoe harôh hati-hati nyan. Nyan musoh mandum. Framing musoh untuk dipeuhanco peujuangan bansa Aceh uroe nyoe. Nyan ban, karena jiteupeue peujuangan bansa Aceh legal dan disokong oleh dunia internasional, walaupun hana deuh. Nyan ban, karena ramé bansa Aceh, walaupun hana geupeugah lé untuk Aceh uroe nyoe, nyang dibi suaka politik u luwa nanggroe, bermakna geutanyoe disokong, dilindungi. Lé nyan peue nyang teujadi uroe di Thailand dalam peujuangan Patani, selain daripada pulo, pulo diketuai oleh Kastari Mahkota, sama lagée geutanyoe ASN, LNF cit, diduek di Sweden. Kemudian na cabang laén lom dimiyueb daripada nyan, na keulompok laén lom dipeugét teroris. Maka ya nyang kureueng meurumpok sokongan daripada dunia internasional. Bahkan dalam UNPO pih awaknyan jareueng deuh takalon. Nyan ban nyang mulia mandum. Lé nyan uroe takalon pih saboh teuk teuntang pulo takalon, nyang hireuen teuk. Pakon pihak-pihak nyang ingin plah Aceh uroe nyoe dipeugah provinsi barô seungab awaknyan. Nyan ban. Nyan peunyakét mandum nyan. Peunyakét. Lé nyan takalon saboh teuk uroe nyoe teuntang pakon dayah-dayah di Aceh, dubnoe bala ka di Aceh mantong seungab keudroe geuh. Nyan ubena dayah nyang meugabong dalam HUDA nyan ka jeuet keu antek peunjajah cukup brat nyan. Awaknyan ka digoreng lé NU, ka gabong ngon NU. Bahkan na gurée-gurée geutanyoe watée nyan, watée pemilihan presiden, watée Jokowi udah geuklik ubé raya, karena nyang duek Ma'ruf Amin yah geuh geupeugah. Nyan ban, yah lôn ka geuduek kali nyoe. Mungken kusokong geuh nyan. Maka jih meuhanco that Aceh uroe nyoe. Nyan NU nyan meurupa lé droeneuh nyan didaftar bak Departemen Hukum HAM Belanda nyan 1862 nyan. Nyan ban nyan organisasi penjajah penyokong Belanda. Walaupun peundiri jih diangkat keu pahlawan. Maka geutanyoe beuhati-hati nyan. Nyang ban syedara lôn nyang meutuwah. Maka jih uroe nyoe Banser-Ansor ka geuba u Aceh lé ureuëng nyan. Ka jeuet keu antek peunjajah beutôi-beutôi. Mungken dubnoe bala Aceh geuseungab keudroe geuh. Karena ureuëng nyan ka jeuet keu peunyokong Indonesia beutôi-beutôi antek peunjajah. Oh noe keuh mantong nyang mulia. Tanggapan dari lôn bacut dilée. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pat nyang salah lôn lakée meu'ah beureuek that. Memang nyang tapeugah nyoe fakta mandum uroe nyoe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut je bacut jiwa.